Аҟәа ссируп, Аҟәа ԥшӡоуп. Ҳаҳҭнықалақь зегь унапсыргәыҵа ианызшәа убоит Аҟәатәи ашьхаҿынтә уаныԥшуа. Арантәи иаатуа аԥшӡара угәы арԥхоит. Амра агылара, мамзаргьы уи аҭашәара. Шәбарц шәҭахызар, шәара шәымҩахыҵроуп Аҟәатәи ашьхахь. Ҩымз рышьҭахь ари аҭыԥ еиҳагьы иблахкыгахоит. Ахыркәшарахь инеиуеит ҵыԥх зеиҭашьақәыргылара иалагаз Аҟәатәи ашьха иаҵанакуа аобиектқәа хԥа. Арахь уанхало раԥхьа узыдгыло аколоннада ауп. Уи акәша-мыкәша иҟаз аҭагылазаашьа угәы унархьуан. Иара арка ахаҭа цәгьала анапы агын. Аҟәа ақалақь ахадара рыбзоурала иԥсахын ахыб, аколоннақәа хзыркәшо абарҵақәа, џьара-џьара иазымхоз ахәҭақәа ахьамамыз ҿыцны еиҭашьақәыргылан, ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан. Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтәи иазоужьын жәмиллионки бжаки инареиҳаны аԥара. Иахьала хыркәшарахь ҳхы ахоуп, аамҭа хәыҷык иаҳгеит, аха амшқәа цәгьақәа ирыхҟьаны, ианаамҭаз ҳзалымгаӡеит. Ҳгәы ишҭоу ала, ҩымз ирылагӡан ҳалгоит ҳусқәа. Уажәы алашара мҩанаҳгоит, ҵаҟатәи аҭӡамцқәа рышәра иаҿуп. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирхуԥхьаӡало Аҟәатәи ашьха иаҵанакуа аколоннада аҭыӡқәа ацәа рхыхны иршәит иара аханатә иамаз аԥшшәала. Уи аԥштәы Аҟәа ақалақь аҭеиҭыԥш аанарԥшуеит. Аҩбатәи аобиект аӡыршә ахьыҟоу аҭыԥ аҿгьы ахыркәшаратә усурақәа цоит, уи акәша-мыкәша атәарҭақәа дыргылоит. Аӡыршә ахаҭа лашаралеи аӡымҩангагақәеи рыла еиқәыршәуп. Аӡыршә иагыз аелементқәа азауад аҟны ҿыцны еиҭашьақәыргылан, уажәы иаанхаз аҭыԥ ахь аҭара ауп. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аобиект аԥшырҭатә ҭыԥ аҿгьы ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан, иаакәыршан ирыцқьан. Уажәшьҭа убла иҵашәоит анкьа араҟа аџьџьаҳәа аус зуаз ақьафурҭа амза. Абра иҳәатәуп усҟан ари аҭыԥ ақалақьуаа рыбжьара ишалыркаауаз. Араҟа уԥсы ушьарц азы заанаҵы аҭыԥ аҿауҵар акәын. Уи еилкаау усуп, избанзар, арантәи иаатуа аԥшӡара зегь хнахуан. Аҟәатәи ашьха аҭоурых ду амоуп. Аамҭақәак рзы ари ашьха атәыла аҿацәҭҵааҩ Владимир Чернявски ихьӡ ахын, аҭыԥан иргылаз адача иабзоураны. Ауаа рҿы ари аҭыԥ даҽакала фуникулиор ҳәагьы иашьҭоуп, аха аиԥш зеиԥшу аргылара Аҟәа иҟаӡам. Нас иабантәи аауеи ари ажәа? Аҳәамҭақәа урызхьаԥшуазар, аамҭақәак рзы Аҟәатәи ашьхаҿы афуникулиор аҟаҵаразы апроект ыҟан, аха уи аԥсҭазаара аларҵәара залмыршахеит, афундамент аҵаҟа иҟоу анышә ахьыԥсыҽыз азы. Убасгьы зыцҳараны иҟаз аҵлақәа рымахәқәа аԥырхагахоит ҳәа иԥхьаӡан. Иагьа ус иҟазаргьы, ари аҭыԥ ауаа рацәа агмызт, ҳаамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцогьы арахь ихало маҷҩым, урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь иҵегь ауаа рацәа аднаԥхьалоит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.